Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu komunidade hotu atu dada bandeira nasionál iha uma oin. Loron 28 fulan ne'e, Timor-Leste sei selebra loron proklamasaun independénsia Repúblika Demokrátika Timor-Leste ba dala 50, tanba ne'e Prezidente Autoridade Munisípiu Dili husu sidadaun hotu ne'ebé hela iha kapitál Dili atu dada bandeira nasionál. Ami avizu tiha hotu ona. Avizu tiha ona, quer dizer que to'o dia 30 de novembro hasa'e bandeira. I husu para sira tenke hala'o ida-ne'e. Sira sedu liu di'ak liután. Sira hasa'e bandeira agora la iha problema, tenke hasa'e ne'e. Hasa'e ona bandeira, i depois bá husu ba bairru-bairru hotu-hotu. Liu mós husi oportunidade ne'e atu husu ba autoridade lokál sira, ba na'i xefe suku sira, aldeia sira, ho delegadu sira suku ne'ebá, para atu bele avizu ba sira-nia komunidade sira hotu-hotu tenke hasa'e bandeira. Uluk bapa nia tempu, sé mak la hasa'e bandeira ne'e, ne'e hatene ona. Mas agora ukun-an tiha, liberdade tiha, balu lakohi hasa'e bandeira. Ida-ne'e pergunta boot ida ba ita ne'e. Ita hakarak ukun-an, depois ita la respeita fali bandeira ida ne'ebé maka ita hotu-hotu kontribui ba. Ne'ebé husu ba ha'u-nia autoridade sira, para atu fó avizu nafatin ba komunidade sira para atu bele la'ós kumpre ne'e, para atu hamosu ita-nia konsiénsia ba ita-nia nasaun ne'e rasik. Aleinde dada bandeira nasionál, Prezidente Autoridade ne'e mós husu ba komunidade sira ne'ebé hela iha estrada públiku atu halo limpeza iha ida-idak nia uma oin. Ida-ne'e ami anunsia ona liuhusi toa. Toa mós ami la'o haruka ami-nia kareta avizu ne'e tama sai iha bairru-bairru para atu husu ajuda ba komunidade sira. Liuliu sira ne'ebé mak hela iha estrada protokolu boot ne'e. Husu para sira-nia uma oin sira tenke moos, pinta tiha ne'e. Atu selebra ita-nia loron rasik, ita-nia loron. La'ós ida-ne'e hanesan obrigasaun ida, maibé ida-ne'e hanesan responsabilidade ida ba ita. Atu, hanesan, por ezemplu, ne'e pinta tiha nia uma ne'e kapás tiha hotu tiha. Bele relembra fali ida-ne'e, oh, ha'u-nia uma ne'e, ha'u pinta iha loos, iha 50 anos proklamasaun RDTL nian. Ida-ne'e kan memória ida ka lae. Ne'ebé, ida-ne'e husu ba komunidade sira para ida-idak ho nia konsiénsia rasik ne'e. Ne'e la iha obrigasaun. La iha obrigasaun, maibé konsiénsia ne'e, konsiénsia nu'udar sidadaun, atu selebra loron boot ida-ne'e. Hadi'a netik nia uma oin ba, valeta sira ne'ebé mak iha sira-nia uma oin sira hamoos rasik ba. Fo'er sira ne'ebé mak iha ne'ebá ne'e sira labele soe arbiru, tau iha fatin ne'ebé maka Autoridade Munisípiu Dili prepara tiha ona. Tuir observasaun GMN, komunidade balun hahú dada ona bandeira iha uma oin, no tinan ne'e governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál aloka orsamentu 8000 ba munisípiu Dili hodi selebra loron proklamasaun independénsia ba dala 50 ne'e. Julião Belém, Juliana Maria, GMN.